Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga, Ruáingga báiyain bála aramot asó buli acá gorí. Aijja 29 tarík, 9 mac, 2024. Yián tuáñrar modde ekkán gura mikká leká loiyóre ekkán de asé map loiyóre tuillóm. Toi Mondur hóbor eriya. Toi hás gorí gella hailla óite Mog bagiye beca beci interview ókkol der, statement ókkol leker. Añára de asé Mondur Nakaka Nga ziyán baki asé, yián só ar de asé zeto dóilla Musolman ókkolor baki fati asé, itaráre só mariyóre de asé añára Arkanore azad goijjúm, endilla hoiyé de asé gella hailla óite boker. Toi yiánor mazé de asé gella hailla yó de asé military torfóttu beca beci bombari goijjé Mondur mazé. Toi endilla aijja 29 tarík, 9 mac, 2024 or dinot de asé beinna 9 baze óite cúru gorí zin nicá biyari Mog bagi ókkol asé, sobbong fati e, ítara zaga zaga sai saiyóre de asé, hóbor loi loiyóre, sai saiyóre de asé, bom fela de pelin loi, ar de asé jet pelin loiyóre, beca beci marer hoilé beca beci marer, Mondur mazé aijjar hóbor eriya. Kiyólla Mog bagir de asé lorasora beci óiye bóle ehón Mondur mazé. Te ar de asé endilla Arkan Rohingya Salvation Army yó de asé hoiyé de ki, Mog bagi ókkol, tuáñra zettó añárar Rohingyar army ókkolore saf goriba buli hoór. Te añára yó de asé tuáñrar entezaror mazé así, welcome gorir, aiyó, en hoiyóre de asé ítara yó endilla hóbor ókkol Mog bagir hañsé foóñsai hoódde endilla hóbor faa giyé. Toi mor báiyain dua goijjó, beggún honó ekku dhoilla no. Insanor mazé forók asé, morotfuaindor mazé forók asé. Toi Ruáingga maye de asé, asóli morotfuain biyai de un de asé, Arkanor zobinor mazé 2016 óite kayem dayem asé, hái failleyó, no failleyó, mari félaileyó, ítar beri fuaindóre mari félaileyó, ítare mari félaileyó, tarfore yó de asé Arkanor zobinoré eri no di. Toiyarir mazé e foijjonto Mogore marar mazé tuwai tuwaiyóre Mogore marat asé. Toi aijja de asé alhamdulillah, fohóror hotá, kúcir hotá. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinottún de asé, zeén Moge de asé endilla hóboror mazé interview loiyóre de asé hoór, endilla de asé añárar Rohingyar Arkan Rohingya Salvation Army de asé juab ókkol di farer. Kiyólla beçain de tolla buli. Etodin fán de asé endilla beçain no accíl dé. Aijja añára bout lamba thaim dóra de asé añára mati no fari. Toi dua goijjó mor báiyain, hás gorí ARSA lla buli. Toi endilla aijja gella hailla arekkán hóbor faa zadde. Saudi Arobor mazé táke bóle. Toi beca beci Rohingya báiyain ókkol asó. Uggúa sai sol. Toi beci mater bóle. Toi añárar decór mazé dekkí de uggúa sai sol de asé, ki nam hoó de, só biyai borot óile beñ, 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 raittiya mate de asé, arailor mazé manúic gúm zai no fare góror mazé. Fañçalla mate de eri. Toi yó de asé endilla sai sol uggúa, Solim buli hoór, sai Solim bóle. Dari ekka gorí asé. Toi giyar dilla mikká ya. Hóro mitar dilla mikká uggúa bera Solim hoó de onora beggúne sino. Toi íte beci mater buli hoór fañçalla. Toi eçe Saudi Arobor zobinor mazé ki fañça sol tañça sol nai niki ekka loi zaiyóre dua goi na. Afsus, eén thaimor mazé uddúa uldha sidha, uldha sidha. Dhoóñr begairot none duniyair mazé, bera Solim hoó de íte. Ítar honó dhaháttu cánti nái, no ítar beçi ítar fúañti asé, no ítar uggúa morotfua ítar fúañti asé, no ítar zerfua uggúa asé, honó Ruáingar fuaindóre di faijjé, oinno gair koumoré di felaiyé. Toi ítattu bóle Ruáingalla fet thuré de. Afsus. Ettóttor begairot ókkol, engori koume de asé, corom de duddo, baade yó de asé koumor bazaror mazé ai be, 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 duñribólla fañça tuwa de engori engori bera bera be, be gori táikke. Afsus, mor Rohingya báiyain ókkol, toratori uggúa de asé fañça sol loi zai de goi bera Solimore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Jabalun Nuror mazé Mondur háñccur ata sainda farar e bura bolot Solimma hoódde ítare, eçe Jabalun Nuror mazé duwaggo bura murubbi tíaiyóre, tinno sergo noujuwan fuain lagai di, háit gorí félo ítare. Fiçot dañra sai uñri dóri át theng bañdí, uñí to hálar futala anggo, uñí gorí, ekkán dañra loiyóre fukkún tukkún ekka gutái félai do sai, ítate beci fuk óiye, fura Ruáingar galali gorí, fukkún félai do. Baade intu eçe soudani hoiya golo de intu, tura guru uggúa hoiya haçiyóre hono bái intu hossá goríyore, hoiya uggúa beci tiañ no foribó. Dana dui tin kucka baide gom ói zagói fare no so. Gom gorí félai fare no so. Jabalun Nuror mazé bura bonmaic ítare félai, háit gorí félao. Bonmaic are, alar fua halare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arsa Media number 1 gurupor jamiya murubbi mashayikh bekkún gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. Bangladecor refugee muhajir kemfor mazé asó de ma boinain, baf báiyain, zedún bái bondú aijja faijja Ruáingga zati ókkol asó, ekkán aros, ó mor báiyain ókkol, bekkúne raitar de din sinor, bát háile fet bore de sinor, soil diyóre bát sulat faát diyóre, fuçile bát há de yián zanor. E aros ui aijja 45 bosór lóti koumoré ki besakina gorér, keén gorér, no gorér, foóila tó Arkanor zobinot táiyore, Arsu fathi uggúa Bangladecót asé buli ói fúinni ila de. Tuáñra Ruáingga hotá macá yián no yane, di suke deikkó de yá, ze Arsuye ma boinaindóre kotol gorér, ma boinaindór izzot luçér, koumor mal doulot luçér, koumoré untú báci fúri aiccé de hítararé fera bútore bañdí eri eri thiañ foicá, don doulot zin azin hári lor, hári loiyóre ultha kaferor háwala gorí der. Refugee kemfottú nofala nofala fuain hoicca hoicca dóri nizaiyóre Mog bagiré beser. Bekkúne zainnó, bekkúne deikkó, bekkúne fúinno. Aijjó foijjonto zodi Arsu, folana, Isalam, Muasalam, Esalam, Masalam, Nurusalam, zinor hotá biccác goró de óile, tuáñra refugee kemfot asó de hín manúic, bekkún obuz manúic óiba. Aijjó foijjonto obuz no táikko, iínoré zuta maró, iínoré de asé mu bere bere set maró. Iínoré ziyót fa híyot mazé zendilla torika loi faro héndilla, zeén ma boinaindóre zalemana zulum hórkot gorér héndilla bodola loi félo báiyain ókkol, bazi ókkol. E iíne zindikir mazé koumolla goríbo de yían bilkul abadan namumkin. Tuáñra yían biccác no zaiyó. Allar waste arzuk, arzuk. E dalal ókkol, keppa ókkol, e Mogor dalali gorédde, e Arsuye zindigi bosór Borma hókumotor dalali goijjé dé. Keppa ókkol iín. Iín Islam udda no, iín Musolman udda no, eçé sudir fuain. Iínor Allah hotá de, astagfirullah, astagfirullah. Iínor nam fúnile gal louwe udda uñtare de. Gal louwe uñtare de, e najaisor oulad ókkol. Endilla kin zomir nai. Ek zora borabor kin raham nai dilor mazé. Ek zora borabor kin korom nai. Báci uri, enguri Mogor zulum hái, uaicca, tiricca, dóijja dhufi, jan basi soros suye de héçe tuáñra mari, dóri, maincóttu thiañ, foicá, zin lofélor, loiyóre ultha taráre de asé, ultha bácai dór, kotol gorór. Ó zalem ókkol, gúm zaile, binna uçíbi de yíanor honó dheit asé né? Ó zalem, ó zalem ókkol, Arsu goródde hín, Islami Mahaz goródde hín, Munna Party goródde hín, W goródde hín, ó zalem ókkol, zulum goródde. Allaye zalemoré furusa de de. Lakin nosurot no de. Turálla nosurot nai, furusa asé de. Ó kembor maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, ettifak, ettihad ó, essolluk ó, óiyore Allar tawakkol goríyore, wa tawakkal alallah buli hoiyore, iínoré bodola lo, iínoré tuáñra ar zulum goittó noiddo. E zalem ókkolorttú fissá zai tágon, híyan óilde nizoré nize zulum gorón, nizoré nize zulum ar nogoijjó. Honíke mari nofaré, Allar amor uore moot óibolla. Haçiyoré Kundi kundi goríleyó manúic no more. Óde óde zuralo. Allar hókum zetodin no, zetún no, Allar amor no, manúic no more. Allar amor loiyóre more de. Himmot no saijjó bazi ókkol, maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol, Allarore tawakkol gorí. E zalem ókkolore tuáñra zeéne faro héne zodi háñthai no faro, ínore nissó nabud gorí no faro, no añárar hók faiyum, no añárar koume cánti faiyum. Bekkíline izzot basaito mone hoódde óile age zalem ókkol ínore sáf gorí felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.